Jompuijala no je recently je incident wngma rok, obo belai kheno uanama singsa, tai kirima singsa bo hwnwi mano. Norok jotono sai mano Jompuijala Tiprasani jotoni slai populous, Tiprasani ekdom pure chwngni area ba amchoi hwnwi chwng sai mano. O jagao tong kwchang chwng tongnani belai dorkar. Tabuk politics khlai hwnwi nai recently jeta gothona rok wng tongmani, abo chini borok bai kaham tubunani kunu aro bahai bo kwrwi. O gothona rok wng tongmani abo chini bai chwng kwma lainani, chwng bai chwng nosto wnglainani, obono chwng sai mano je omo hai gothona rok khlaiwi nai chwng peace maintain khainani sobse dorkar. Politics chwng ideologically khlai mano, nwng BJP khai mano, nwng CPM khai mano, nwng Congress khai mano, Indian parliamentary democracy o nwng Motha khlai mano, jar jar party hamjakma khlai mano. Kintu je boyaboho ekta poristiti toiri khlaina nai tongo, kubun bosongni borok bai miliwi, abo sobse chini bagwi khotikarok wngnai ba hamya wngnai. Recently chini khoroksa local ni worker, warrior hinwi mano chini Tipra dopha, Tipra Mothani. Bono office o nine round guli kokha, bo yakungo nangkha. Bo luckily bwsak khaklap rogo nangkha khe bo aro jagano bo thwi thangnani kok tongo. Bo hospitalize wngkha. Abo belai kheno kirima singsa, borokni silai rok tubui nai Tipra Mothano kogwi tongphaikha. Abo to chwng sai mano, jara koknai rok to kebo ya. Tabuk to BJP no active, chwng chini kunu kunu jagao ekta active wngwi nai borokni small group, borok bo bisi bangya borok. Tipra amchaio, Tiprasani area o abtwi khe atongko ekta poribesh toiri khlainai, borokni tong kwchangno nosto khainani ba hamya khainani abo chaitogwi tongo. Sudu political sak sak labh ni bagwi nai. Tipra Motha party khlaio entire Tiprasani hamkraini bagwi. Hai khe Tipra Mothani borok bo sudu party power enjoy khainani hwnkha khe, sudu rang puisa ajinani hwnkha khe, jotono chwng jotono national party bo khlai mano. Chwng regional party khlaimani wngkha chini vision alada. Je vision wngkha chwng oro kwmai thangjak bosong, chini hao no chwng kwmai thangjak bosong ba chwng minority wng thangkha. Strategically chwng diplomatic ni bisingtwi political jeta diplomacy chwng ma tongthai, strategy chwng ma swnamthai, aboni bisingtwi chwng national party, je party ni power tongnai rokno chwng ekta pressure rwui nai, chini manthai, chini entire indigenous people ni manthai no bahai khe tubui mannai, abo chini strategy, chini naisikmung, chini lokho, aim and objective. Je tabuk ni bo situation o phai sokphaikha, kisu borok self interest tongnai rok, borok aptio indulge wng tong. Bui bai gwdalwi buini kok khnaui nai, tong kwchang Takarjala, Jompuijala, mo area purely jehetu chini Tiprasa, oro kubun bosongni borok rok mokol oro onno babe naisingo. Karon oro kubun bosongni borok ek somoyo tongmani jora. Aro borok tongwi maliya. Chini borokni thansani bagwi nai aro tongwi maliya borok. Gabono borok mokol kiyori tongo, borok bwkha bisingo kubun uansukmani tongo. Aro chini borok rokno twi nai khela khainani, rajniti khela khlainani, abo borok kaham khe uansugwi khlai tongkha. Aro chini borok rok kwdalni kok kwrwi. Politics khlai di. Kintu tamni bagwi Tipra Mothano ba sadharon worker no guli khainai? Guli khlaima simi ya. Aboni pore kaisa chini party ni program no Nobo Sodaro 15 din swkang nung khana kaisa boom aro khiklaikha. Phiyaba a boom khiklaima jagao chini borok rok lucky, jara meeting khai tongno Tipra Motha khainai rok bono safe wngbaikha. Aboni yagulo phaidi, tei kaisa boom khiklaiba chini Tipra Mothani block president Arjun Debbarma. Bini nokhlao boom phatiya, boom mankha. Abono police rok talangkha. Jara expert rok talangkha police ni bisingtwi. Abo miya borok abono ugo khlaiwi abo a boom, taja boom. Abo khubui kotor, abo borok jibon thangwi mano. Abtwi khe miya borok abo test khlaimani abo phatikha. Mane live abo bo kubui drugs. Hinkhe aboni yagulo phaiwi youth chini president block nino Brijesh Debbarma. Bini nogo bumna thangmani, kintu asol nogo khiklai maliya, bini nokni ekta baranda ba gate o phainai, o bumno khitarkha, o bum phatikha. Kintu abo nogo thangwi kalaikha hwnkhe ba nogo rwjakha hwnkhe borok thwinani ba borok thwimankha. Eibabe elakano nosto khlaimani naimani abo chwng nugo. Aboni swkango IGGL kaisa gas gorok aro o yang Jirania bai Jampuijala subdivision ni border area. Santinagar ADC village bai yang Jampuijala ba tamonai East Takarjala ADC constituency ni ekta adjacent place, bordering area. Aro bahaino ekui obostha borok khlaikha. Dagait rok dhoroner system ta ko. Borok thani rang puisa lutpat khlainani humki domki rwi talangkha. Abo ekta element. Kaisa party ni asroy nawi nai, party ni power asroy nawi nai, borok rok abo ekta group, abo elaka trust khlai tongmani abo chwng nukha. Aboni bagwi ani message wngkha public ni thani bo, joto party bai khlai di dol. Motwi samung sitra yakarna nangnai. Ang kaisa amchaini no ba chini Khumulwng periphery ni khoroksa dophani hamkrai bagwi samung khlai tongo. Obotwi samung rogo jotono involve tongwi nai. Chwng kaham bai in true sense o politics khlai di abo naio. Nwng BJP khlai mano, nwng CPM khlai mano, nwng Congress khlai mano. Ar Mothano hamjaknai Mothano support khlainai, CPM no hamjaknai CPM no support khlainai, Congress no hamjaknai khlainai. Kintu tamoni present arena o chini borokni mande soktini bagwi chwng Tiprasa rok, entire part Tiprasa rok sotkora 80%. Aboni bisingo wngmano plus je Bubagrani chaitokmungo o struggle o, o democracy movement o chini borokni manthai soktini bagwi nai kha rwui support khai tongmani jorao chwng teibo political important mana bagwi nai, center o important mana bagwi nai, Delhi o important mana bagwi nai. A manthai to mankha hwnkhe jara CPM khainai bo abo enjoy khainai, jara Congress khainai bo khainai, jara BJP khainai bo khainai. Kaisa abotwi chobao chwng kha rwui chini Bubagrano teibo strengthen khainani mo jora. Karon chwng last 70 years rajtantro paiwi thangma yagulo gonotontro phaikha. Congress 30 years, erpore Jot Sarkar 30 years, erpore CPM 25 and 10 years. Abdi khe last prai 75 bosor o Indian parliamentary democracy o Tripura rajyo o sorkar wngkha, CPM wngkha, Congress wngkha, chwng nukha. Chini borokni bhagyo kaham wngnani slai hamyano wngkha. Aboni bagwino national party chwng yakarwi nai regional party chwng khlai. Regional party no swbaina bagwi nai sorojontro khlai. Je o regional party kwrak wngwi tongkha hwnkhe arekta bosongrokni bagwi hamya. Chwng tabuk abono buchiwi nai regional party tabukni present situation ba arena o political importance abo chwng buchina nangnai je o rajnitik guruto saboni digi bisi tong. Chwng thansa wngwi nai Bubagrani chaitokmungo tongma hwnkhe chini borokni manthai sokti chwng teibo dakti khe tubunani abo sohoj wngnai, abo easy wngnai. Aboni bagwino chwng jotono Bubagrano bini yakno, bini logio tongwi bini yakno phan kwrak ma khainai, jate kore central government agreement wngmani pore se dak porjonto 1 bosor ni 2 bosor lapse khlai rwkha. Bwswk jora tei chwngno omo hai khe thwngwi tongmani abo chwng buchinani dorkar. Chwngno thwngwi tong. Bubagra bai chaitokmung, Bubagrani chaitokmungo Tiprasa Accord mane tripartite agreement. Abtwi agreement agi bo wngkha. Pura puri ma ephano kisu mankha, kintu tabuk jora to chini teisa BJP ni government ni somoyo jeta agreement wngmani abo chini borok jeta mana tongmani, dakti mana khakai tongmani, abo khe chwng manya kho. Aboni bagwi chini movement, chini agitation teibo strong chwng ma khainai, thansa ni bisingtwi, Bubagrani chaitokmung bisingtwi, abo se ani lukuni thani o kobokmung, bishes especially Khumulwng tei Jompui Takarjala ni area ni borok peace and tranquility tei develop ni bagwi nai ma uansuk tai. Obono ani jottoni thani ani kaisa khabai khukbai ani kobokmung. Hambai.